Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita teruskan pengajian pembacaan kitab syarah hadis Jibril. Kita sampai kepada al-iman kepada Rasul pada pembahasan yang lalu, dan beriman kepada Rasul ini sebagaimana saya jelaskan bahwa beriman kepada Rasul ini secara general dan beriman kepada Rasul secara khusus. Al-iman, beriman kepada Rasul secara umum, yakni jumlah bilangan Nabi dan Rasul yang hanya tahu adalah Allah Subhanahu wa taala. Namun beriman kepada Nabi dan Rasul secara khusus adalah beriman kepada Nabi dan Rasul yang Allah kisahkan dalam Al-Quranul Karim, yaitu ada 25 Nabi dan 25 Rasul. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, minhum man qasasnahum alaik wa minhum man lam naqsushum alaik. Ada di antara Nabi dan Rasul yang aku ceritakan kepada engkau, wahai Rasulullah Muhammad, dan ada Nabi dan Rasul yang aku tidak ceritakan. Maka ada dua keadaan yang diceritakan oleh Allah kepada baginda Rasulullah. Ada nabi-nabi yang diceritakan, yaitu dalam Quran semuanya. Dan ada nabi-nabi yang Allah tak ceritakan, yang tidak dapat dikesan pasti berapa sebenarnya. Ada mengatakan jumlah Nabi ada 120.000 lebih, dan Rasul ada 300 lebih. Tetapi itu pendapat ulama yang dilihat daripada kitab-kitab dan riwayat-riwayat yang terdahulu. Tidak ada spesifik daripada baginda Rasulullah yang menyatakan berapa sebenarnya jumlah Nabi dan Rasul. Ya. Namun daripada keseluruhan jumlah Nabi dan Rasul yang 25, ada di antara mereka yang digelari dengan ulul azmi, yaitu Nabi-Nabi yang dikenali dengan penyabar, yaitu Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, dan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dalam buku ini ada dinyatakan nasabuhu sallallahu alaihi wasallam wa asma'uhu, nama Nabi dan nasab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mempunyai beberapa nama, dan Nabi juga menyebutkan namanya dengan nasabnya sekali. Di sini menunjukkan betapa pentingnya mengetahui nasab Nabi, untuk kita juga mengetahui pentingnya seorang itu mengenali nasabnya. Baginda Rasulullah bersabda, ta'arrafu li ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Kenalilah nasab kamu untuk kamu dapat bersilaturahim sesama kamu. Di antara hikmah mengetahui nasab adalah bersilaturahim. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, memberitahukan kepada para sahabat, katanya, satu hari kamu nanti akan membuka kota Mesir, maksudnya menaklukkan kota Mesir. Hendaklah kamu berbuat baik kepada penduduk Mesir, karena kamu mempunyai hubungan tali silaturahim dengan orang Mesir. Orang Arab ada hubungan silaturahim dengan orang Mesir. Yang dimaksudkan di sini adalah ibu Nabi Ismail, Siti Hajar, itu dari Mesir. Dan orang Arab yang ada di Mekah pada waktu itu keturunan Nabi Ismail, yang nenek mereka adalah daripada Mesir, yaitu siapa? Siti Hajar. Jadi Nabi mengatakan, kamu satu hari akan menawan kota Mesir dan kau berbuat baik kepada penduduk Mesir karena kamu ada hubungan silaturahim. yakni berapa jarak nasab antara orang Quraisy dengan Siti Hajar yang berasal daripada Mesir,
Demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil berat tentang pentingnya mengetahui nasab untuk menjaga hak perhubungan silaturahim dengan mengenali nasab. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda juga menyentuh tentang nasab. Katanya memberitahukan kepada kaum musyrikin yang ada hubung kerabat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada bangsa Quraisy, katanya, aku ini sudah sampaikan kepada kamu dan kamu enggan untuk beriman, dan tak ada lagi yang tersisa antara aku dengan kamu kecuali hubungan silaturahim. Walaupun kamu tidak beriman, kata Nabi, sa'abulluha bibalaliha, tetap aku akan jaga silaturahim ini dan aku akan basahi, yakni tetap akan disambung. Walaupun silaturahim dengan orang yang bukan Islam, yang ada hubungan kerabat dengan kita atau dengan seseorang yang muslim, maka hendaklah dijalin hubungan tali silaturahim tersebut walaupun kerabatnya bukan Islam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya, beliau menjawab tentang dirinya. Katanya, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr ibn Malik ibn Nadar ibn Kinanah bin Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Ma'adnan. Jadi lebih kurang ada 20 nama disebut oleh Nabi ketika Nabi memperkenalkan dirinya. Yakni sampai ke 20 nasab disebutkan oleh baginda Rasulullah. Dan ini melihat bahwasanya ilmu ansab, ilmu nasab ini ada ilmu tersendiri. Khususnya bagi orang-orang Arab hingga hari ini, mereka sangat mengambil berat tentang nasab dan mereka menjaga hubungan antara satu dengan yang lain melalui nasabnya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menyebut nasabnya sampai ke Adnan. Itu yang sahih. Maksud yang saya katakan sahih, yang thabit dalam nasab Nabi itu disebutkan sampai ke Adnan. Di atas Adnan sampai ke Ismail, dan di atas Ismail sampai ke Nabi Nuh, sampai kepada Nabi Adam, pelbagai macam pendapat ahli sejarah, berapakah jarak antara Nabi Muhammad dengan Nabi Adam, bukan itu pembahasan kita hari ini. Tapi intinya, Nabi menyebutkan tentang nasab beliau sampai kepada Adnan. Baginda bersabda, Inna Allah astafa Kinanata min waladi Ismail. Allah memilih seorang bernama Kinanah daripada keturunan Ismail. Wastafa Quraisyan min Kinanah. Dan Allah memilih seorang bernama Quraisy daripada keturunan Kinanah. Wastafa Hashiman min Quraisy. Dan Allah memilih Hashim daripada keturunan Quraisy. Wastafani min Bani Hashim. Dan Allah memilih aku daripada keturunan Bani Hashim. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam bernama Siti Aminah bintu Wahab bin Abdi Manaf bin Zuhrah ibn Kilab bin Murrah sampai akhir nasabnya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang backgroundnya, bagaimana beliau itu dilahirkan. Katanya, ana da'watu Abi Ibrahim wa bisyaratu akhi Isa. Wa inna ummi hina waladatni ra'at nuran fi Syam. Saya ini, kata Nabi, adalah hasil daripada doa Nabi Ibrahim.
Saya juga adalah kabar gembira yang disampaikan oleh Nabi Isa. Dan ibu saya ketika melahirkan saya melihat cahaya yang menerangi istana Busra di negeri Asyam. Nabi menceritakan latar belakangnya kalau beliau adalah hasil daripada keberkatan doa Nabi Ibrahim, disebabkan di dalam Al-Quran diceritakan Nabi Ibrahim pernah berdoa kepada Allah setelah membangun Ka'bah. Katanya, "Ya Allah, utuskanlah di tengah-tengah negeri ini, Rabbana wab'ath fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim." Wahai Tuhanku, utuslah di tengah-tengah negeri ini, negeri Mekah, seorang rasul yang membacakan ayat-ayatmu, mengajarkan kitab dan hikmah, dan mensucikan hati dan jiwa. Yang berdoa, Nabi Ibrahim. Yang mengaminkan, Nabi Ismail. Doanya di zaman Nabi Ibrahim, kabulnya setelah sekian ribu tahun Nabi Ibrahim wafat. Barulah diutus di kota Mekah setelah Nabi Ismail, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi mengatakan, aku adalah hasil doa Nabi Ibrahim. Aku adalah kabar gembira Nabi Isa. Dalam Quran, dalam surat Saf, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman ketika Nabi Isa memberitahukan kepada Bani Israel kalau Nabi Isa itu membenarkan kitab Taurah dan juga Injil, wa mubasyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, dan memberikan kabar gembira seorang rasul yang namanya Ahmad. Di dalam agama Kristen ada diceritakan tentang sifat-sifat Nabi Muhammad. Di dalam agama Yahudi juga diceritakan tentang sifat-sifat Nabi Muhammad. Juga di dalam ajaran-ajaran Nabi yang terdahulu pun di situ ada sifat-sifat Nabi Muhammad, di mana Allah sudah memperkenalkan Nabi Muhammad pada setiap Nabi yang diutus oleh Allah sebelum Nabi Muhammad. Ini memberikan gambaran bahwasanya nama Nabi Muhammad sudah dikenali dan diimani oleh Nabi-Nabi yang terdahulu. Bahkan Allah pernah mengambil sumpah dan janji daripada Nabi-Nabi yang terdahulu dan umat Nabi-Nabi yang terdahulu. Kalau diutus di tengah-tengah mereka itu Nabi Muhammad, maka Nabi itu dan umatnya karena beriman kepada Nabi Muhammad dan ikut Nabi Muhammad, walaupun dia juga seorang Nabi. Nabi ikut Nabi. Ini menunjukkan kepimpinan Nabi Muhammad di seluruh para anbiya. Dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, ketika Nabi sampai ke Baitul Maqdis, dihimpunkan semua para Nabi di Baitul Maqdis, diperintahkan Nabi Muhammad menjadi imam dan seluruh Nabi menjadi makmum. Dalam Al-Quran Allah berfirman, "Wa idh akhadha Allahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnah qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasy syahidin." Ketika Allah mengambil janji dan sumpah daripada seluruh para nabi, aku tidak akan berikan kepada kamu kitab wahyu atau hikmah, lalu kemudian datang di tengah-tengah kamu Rasul, yaitu Nabi Muhammad, melainkan kamu ikut Rasul itu. Adakah kamu mengambil perintah aku ini sebagai janji? Qala akhadtum aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri. Engkau ambil janji, sumpah daripada aku, janji kalau aku utus Nabi di tengah-tengah kamu, Nabi Muhammad di tengah-tengah kamu, kamu mesti beriman kepadanya. Mereka mengatakan qalu aqrarna, ya kami berikrar, kami mengambil janji. Allah berfirman, qala fashhadu wa ana ma'akum minasy syahidin. Kau ikrar, kau berjanji, aku jadi saksi, kamu pun jadi saksi akan ikrar ini.
Tidak ada nabi yang diutus oleh Allah melainkan akan menyebutkan Nabi Muhammad SAW. Kenal kepada baginda Rasulullah SAW walaupun munculnya kemudian. Dalam sejarah ada dicantumkan baginda Rasulullah ketika masih kecil dibawa oleh pak saudaranya Abu Talib untuk berniaga ke negeri Asyam. Kemudian di perjalanan dijemput oleh seorang padri bernama Buhaira. Tidak biasanya Buhaira menjemput orang Arab yang datang daripada Mekah untuk berniaga, dijemput ke rumahnya, sementara dia seorang yang terhormat. Dia mungkin Buhaira kalau sekarang mungkin macam yang dekat Rom, Paul. Maka ketika itu dipanggil orang Arab, dijemput makan di rumahnya. Kemudian kata Buhaira mengatakan jangan ada seorang pun yang tertinggal. Datang semuanya. Kemudian dilihat baginda Rasulullah yang masih kecil. Kemudian Nabi ditanya oleh Buhaira, Abu Talib ditanya oleh Buhaira, budak ini apa kedudukannya kepada kamu? Kata Abu Talib mengatakan, ibni, ini anakku. Kata Buhaira mengatakan, tak sepatutnya budak ini ada ayah. Terkejut Abu Talib dengan statementnya Buhaira. Macam mana Buhaira boleh tahu kalau budak ini yakni Rasulullah lah, maksudnya tak ada ayah. Kata Abu Talib mengatakan, ya, ia adalah anak saudaraku. Kata Buhaira, boleh aku mendekati kepadanya untuk melihat sesuatu? Kata Abu Talib, selain daripada aurah, silahkan. Didekati oleh Buhaira dan dilihat tanda kenabian di belakang. Maka setelah itu Buhaira melihat tanda itu dan mengatakan kepada Abu Talib, bawa balik anak ini. Jangan sampai orang Yahudi tahu. Kalau tidak, mereka akan bunuh kepada anak ini. Sesungguhnya anak ini akan menjadi orang besar satu hari nanti. Maksudnya, kenabian yang akan disandang oleh beliau. Abu Talib terus segera bawa balik pergi ke Mekah untuk menyelamatkan baginda Rasulullah SAW. Kenapa Buhaira mengingatkan kepada Abu Talib kalau orang Yahudi tahu dia akan dibunuh? Apa sebabnya? Disebabkan daripada tanda-tanda yang disebutkan oleh Allah dalam kitab Taurat, dalam kitab Injil, akan kedatangan Nabi penutup kepada seluruh para anbiya, dikenal pasti tanda-tandanya dan muncul pada waktu itu. Maka Buhaira yang menyadari akan dekatnya tanda-tanda kenabian Nabi Muhammad SAW ketika melihat orang Arab berjalan, nampak awan sedang mengiringi mereka. Itulah yang menarik perhatiannya Buhaira. Dan yang kedua, orang-orang Yahudi yang sedang menunggu kedatangan Nabi penutup kepada seluruh para anbiya, mereka berkeyakinan dalam i'tiqad mereka, dalam akidah mereka, Nabi itu adalah daripada bangsa Bani Israel, daripada keturunan Bani Israel. Namun ketika didapati Nabi itu daripada bangsa Arab, maka Buhaira tadi bagi tahu bawa balik. Kalau tidak nanti orang Yahudi tahu ini adalah seorang Nabi dan bukan daripada keturunan Bani Israel, mereka akan bunuh kepada Nabi ini. Yani karena orang Yahudi mahukan Nabi itu daripada keturunan Bani Israel, maka segera dibawa balik oleh Abu Talib. Siti Aminah ibu Nabi SAW, ketika Abdul Muttalib ayah Nabi datang merisik Siti Aminah untuk dikahwinkan dengan Abdullah ayah Nabi. Perbincangan-perbincangan sudah ada, tiba waktu untuk merisik. Maka ketika itu di dalam perjalanan dan singgah di satu tempat, ada seorang perempuan Yahudi mendekati kepada Abdullah ayah Nabi. Katanya, ya Abdullah, apa kata engkau buat kepada aku, yakni hubungan
ingin bersama, aku beri kepada engkau 2 kali ganda yang ayahmu telah sumbangkan untuk menyelamatkan engkau dahulu. Abdullah ini dahulu pernah menjadi salah satu orang yang akan disembelih oleh ayahnya, oleh Abdul Muttalib. Lalu dibebaskan daripada sembelihan dengan menebus 100 onta. Abdul Muttalib keluarkan 100 onta untuk menyelamatkan Abdullah daripada sembelihan. Perempuan itu mengatakan, aku bagi 2 kali ganda kepada engkau, dengan syarat engkau bersama dengan aku. Apa sebabnya perempuan itu menginginkan demikian? Dahulu orang kalau ingin berzina dengan orang lain, yang lelaki yang bayar. Ini yang perempuan itu nak bayar. Bukan sedikit pula, 200 onta. Maka kata Abdullah, ayah Nabi mengatakan, ammal haram fal mamatu dunahu. Benda haram yang kamu nak buat, aku lebih baik mati daripada buat benda haram. Bermakna pada ketika itu, hubungan lelaki dengan perempuan dikenali oleh sebahagian keluarga, mana yang betul, mana yang tak betul, mana yang halal, mana yang haram. Oleh sebab itu Nabi bersabda, kharajtu min nikahin la min sifah. Aku ini dilahirkan daripada pernikahan, maknanya ada akad, ada betul lah, bukan daripada perzinaan. Abdullah sambung perjalanan, dirisik Siti Aminah, kahwin dengan Siti Aminah. Setelah bersama dengan Siti Aminah, Abdullah lalu balik di kawasan tempat orang Yahudi itu. Kemudian perempuan Yahudi itu dah tak pandang lagi kepada Abdullah. Kata Abdullah, sebelum ini engkau mengurat aku, kali ini kenapa engkau tak buat? Katanya, yang aku nampak sebelum ini pada wajahmu sudah lagi tidak nampak sekarang. yakni sebelum menikah dengan Siti Aminah dilihat nur yang masih ada dalam sulbinya Abdullah, yaitu Nabi Muhammad SAW. Setelah nur itu pindah ke rahim Siti Aminah, maka disitulah perempuan Yahudi tadi tidak mengoffer kepada Abdullah apa yang pernah dioffer sebelumnya. Dalam hal ini kita dapat mengambil hikmah bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan risalahnya kepada orang yang dipilih, dan Allah juga meletakkan sesiapa yang diinginkan oleh Allah, dikehendaki untuk dilantik menjadi nabi. Sulbi orang lelaki yang menyimpannya adalah orang yang terpilih, rahim wanita yang menyimpan juga rahim wanita yang terpilih. Yang tidak mungkin Allah meletakkan dalam sulbi orang tidak beriman, atau dalam rahim perempuan yang tidak beriman, sementara yang akan lahir adalah seorang yang akan diutus oleh Allah sebagai nabi dan juga rasul. Kita semua mendengar juga bahwa An-Najashi, seorang raja beragama Kristen di Habasyah, ketika dibacakan ayat-ayat Al-Quran oleh Ja'far bin Abi Talib, An-Najashi membenarkan, mengiyakan dan beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian sifat-sifat Nabi Muhammad dalam Injil sangat jelas, sehingga didapati di zaman Nabi beberapa orang Kristen memeluk agama Islam seperti An-Najashi, seperti Waraqah ibnu Naufal, seorang Arab beragama Kristen, termasuk pengakuan daripada Buhaira, yang ketika itu Buhaira tidak dikatakan muslim atau tidak muslim, tapi dia memberikan tanda-tanda, sebab masa itu Nabi belum diangkat menjadi nabi, tapi Buhaira memberikan tanda-tanda kalau itu adalah nabi yang akan diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ramai lagi beberapa cerita mengenai benarnya Nabi Muhammad dan sifat-sifatnya yang ada dalam kitab Injil. Seperti juga sifat-sifat itu ada dalam kitab Taurah juga, seperti berlaku kepada seorang bernama Zaid ibnu Sa'nah, seorang Yahudi, Abdullah ibnu Salam, seorang Yahudi yang beriman kepada Rasulullah. Berimannya
disebabkan oleh kerana melihat sifat-sifat Nabi ada dalam kitab mereka. Salman Al-Farisi menjadi hamba sahaya kepada seorang Yahudi, beriman karena membaca sifat-sifat Rasulullah ada dalam kitab-kitab agama yang terdahulu. Seorang bernama Zaid ibn Sa'nah datang kepada Rasulullah dan mengatakan, "Ya Muhammad," dia tak beriman lagi, katanya, "Ya Muhammad, kamu ini adalah keturunan orang yang suka menunda-nunda bayar hutang." Masa itu Nabi ada hutang piutang dengan Zaid ibn Sa'nah karena sebab yang panjang. Kemudian Zaid datang untuk meminta balik pulangan hutang itu, tapi dengan cara yang kasar. Kamu ini keturunan orang yang suka menunda-nunda bayar hutang, yakni tak tepat masa bayar hutang. Masa itu di sebelah Nabi ada Sayyidina Umar bin Khattab. Kata Sayyidina Umar mengatakan, kalau bukan oleh kerana kamu ini dekat dengan Nabi saat ini, aku penggal kepala kamu berkata demikian kepada Nabi. Kasar, tidak sopan. Kata Nabi mengatakan kepada Sayyidina Umar, "Ya Umar, sepatutnya engkau tak boleh cakap macam tu. Sepatutnya engkau cakap pada aku, ya Rasulullah, kalau engkau ada, kalau boleh bayar hutang lebih awal. Dan kau beritahu kepada dia yang tuntut hutang, kalau nak tuntut hutang, tuntut elok-elok, tak payah marah-marah. Dan yang punya duit berhak untuk bercakap," kata Nabi SAW. Yang punya duit berhak untuk bercakap. Dia berhak untuk bercakap, dia berhak untuk nak menuntut hutang, kata Nabi. Umar, kau pergi ke rumah, ambil 20 sa' timbangan korma, tambah lagi 2 kali ganda, engkau bayarkan kepada dia, kepada Zaid bin Sa'nah. Kata Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, kalau hutangnya 20, kenapa dia bayar 2 kali ganda?" Kata Nabi, "Sebab engkau dah bikin takut kepada dia, nak penggal kepada dia." Sayyidina Umar pergi, diambil dengan geramnya Sayyidina Umar kepada Zaid bin Sa'nah. Kemudian Zaid bin Sa'nah mengatakan, "Umar, kamu tahu siapa aku?" Kata Sayyidina Umar mengatakan, "Aku tak kenal siapa kamu." Kata Zaid bin Sa'nah mengatakan, "Aku adalah Zaid bin Sa'nah." Kata Sayyidina Umar mengatakan, "Aku dengar nama itu adalah seorang alim daripada keturunan orang Yahudi. Katanya, akulah orangnya. Kamu tahu kenapa sebab aku berkata begitu kepada Muhammad?" Katanya, "Aku dapati dalam kitab Taurat semua sifat Nabi yang ada dalam kitab Taurat ada kepada Muhammad." Yakni makna dicek satu-satu. Hanya yang belum aku pastikan adalah yang ada dalam kitab Taurat tentang sifat Nabi ini, katanya, "an yasbiqa hilmuhu jahlahu." Dalam kitab Taurat itu disebutkan sifatnya Nabi akhir zaman, sifat santunnya mendahului sifat jahilnya. Dan kalau sifat santun itu dicabar untuk tidak santun, justru ia bertambah santun. Aku datang kepada dia nak bikin dia marah. Aku bagi tahu, engkau ni keturunan orang yang suka menunda-nunda bayar hutang. Nak tengok Nabi marah ke Nabi tak marah? Ternyata Nabi tak marah. Ketika Sayyidina Umar bela Nabi dan marah kepada Zaid, Nabi justru menegur Sayyidina Umar. Yani walaupun tujuan Sayyidina Umar untuk membela Nabi, tapi kalau bertentangan dengan syariah, dengan adab dan akhlak, maka tidak dijadikan pembelaan kepada Nabi dengan cara yang tidak dibenarkan dalam syariah. Maka Nabi mengatakan, menegur kepada Sayyidina Umar, "Kau punya perbuatan tak betul. Kau tegur aku supaya bayar hutang lebih awal, kau bagi tahu kepada dia kalau nak tuntut hutang dengan elok." Kemudian sudahlah aku datang tak sopan, tak dimarah oleh Nabi. Dia pun sabar, dia pun bayar hutang 2 kali ganda. Yakni ketika dibikin marah, justru bertambah santun. Dia datang pergi kepada Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah." Beriman kepada Nabi SAW. Apa sebabnya? Setelah mengetahui sifat Nabi ada dalam kitab Taurat, yaitu sifat santunnya mendahului sifat jahilnya, dan tidak dicabar sifat santunnya, melainkan ia bertambah santun. Zaid bin Sa'nah masuk Islam.
Abdullah bin Salam seorang Yahudi masuk Islam, dan terdapat beberapa orang termasuk istri Nabi Safiyah binti Huyai bin Akhtab, seorang perempuan Yahudi yang memeluk agama Islam. Jadi ini beberapa perkara yang terkait dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Selain daripada nasabnya, Nabi ada beberapa nama yang disebutkan sendiri oleh Nabi. Di antaranya Ahmad, di antaranya Al-Mahi, di antaranya Al-Hashir, di antaranya Nabiur Rahmah, di antaranya Nabiut Taubah, di antaranya Rasulul Malahim, di antaranya Nabiul Khatam, Al-Fatih, Taha, Yasin wa Abdullah. Nah, Sayyidina Abdullah bin Abbas ada menceritakan bahwasanya baginda Rasulullah SAW menyebutkan nama-nama beliau dalam Quran namanya Muhammad, dalam Injil namanya Ahmad, dalam Taurah namanya Uhid. Wa innama summitu uhidan li'anni uhidu ummati an-nari jahannam. Saya diberi nama Uhid. Apa itu Uhid artinya? Yang mengalihkan atau yang menghalang. Aku diberi nama Uhid dalam Taurah disebabkan oleh kerana aku yang mengalihkan umatku daripada masuk neraka Jahannam. Merujuk kepada satu peristiwa yang akan berlaku nanti di hari kiamat. Baginda menceritakan seperti diceritakan dalam Sahih Muslim. Dalam Sahih Muslim, Nabi bersabda, "Mathali wa mathalukum." Perumpamaan saya dengan kamu ini umpama orang lelaki yang di hadapannya ada api yang menyala. Dan di situ ada binatang-binatang yang mendekati api untuk mendapatkan cahaya macam kalkatu. Semakin binatang itu mendekat, kalau semakin dekat akan terbakar. Lelaki tadi yang menjauhkan binatang itu supaya tidak mendekati. Kata Nabi, lelaki itu adalah aku. Sementara binatang yang mendekati kepada api yang hampir terbakar itu adalah umat Nabi. Itulah yang dijauhkan oleh Nabi daripada dikena oleh api neraka. Wa ana akhidhum bihujazikum. Kata Nabi, aku tarik kamu pada bahagian hujaz. Hujaz ini tempat orang nak meletakkan tali pinggang. Wa antum tatafallatuna minni, merujuk kepada keadaan ketika orang akan lalu di sirat nanti di hari kiamat, di antara mereka yang diselamatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan syafaat beliau ketika ditarik untuk tidak jatuh ke dalam api neraka. Inilah syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kita akan sambung selepas azan. Dah masuk azan? Bismillah. Nah, kemudian ada dijelaskan di sini oleh penulis mengenai tahun kelahiran baginda Rasulullah adalah dinamakan tahun gajah. Ramai ulama yang berpendapat kalau tarikh kelahirannya jatuh pada 12 Rabiul Awal, walaupun ada mengatakan tarikh sebelumnya atau setelahnya. Dan beliau daripada kecil lagi disusui oleh ibunya terlebih dahulu, Siti Aminah, sebelum disusui oleh Thuwaibah, sebelum disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Dan beliau, baginda Rasulullah berada di perkampungan Siti Halimatus Sa'diyah selama 4 tahun, 2 tahun pertama, kemudian tambah lagi 2 tahun berikutnya. Di usia beliau 6 tahun ibunya meninggal dunia, dan dipelihara oleh atuknya Abdul Muttalib sampai usia 8 tahun. Abdul Muttalib meninggal dunia, dan Abdul Muttalib sebagai seorang yang terkemuka di masyarakat Quraisy mempunyai tempat duduk khusus di Kaabah, sehingga tak ada sesiapa yang boleh duduk di tempat duduk beliau. Sehingga satu hari Nabi yang berusia 7 atau 8 tahun waktu itu sedang bermain di Kaabah dan duduk di tempat duduknya Abdul Muttalib.
Maka orang-orang semua pada mendekati Nabi untuk memindahkan daripada tempat duduknya Abdul Muttalib karena sebagai penghormatan kepada Abdul Muttalib. Kata Abdul Muttalib, jangan, biarkan dia duduk kat situ. Dia akan jadi orang besar satu hari nanti. Kata Abdul Muttalib. Setelah wafatnya Abdul Muttalib dijaga oleh Abu Talib, bapa saudara Nabi SAW. Sampai Abu Talib punya sayang kepada Nabi macam sayang kepada anaknya sendiri. Sampai dikatakan, ibni, anakku. Dan Abdul Muttalib bila mengajak makan bersama dengan anak-anaknya, tidak ada sesiapa yang makan kecuali Nabi datang dulu duduk bersama. Apa sebabnya? Kalau Nabi datang makan bersama, makanan mesti cukup dan kenyang. Kalau Nabi tak ada makan bersama, makanan selalu kurang dan tak kenyang. Keberkatannya daripada kecil lagi. Demikian sejarah menceritakan tentang masa remajanya Rasulullah SAW bersama dengan Abdul Muttalib sampai beliau diangkat menjadi Nabi. Dan pada tahun ke-10 daripada kenabian, Abu Talib meninggal dunia pada tahun tersebut. Kemudian di masa remajanya baginda Rasulullah bekerja sebagai pengembala kambing untuk membantu Abu Talib meringankan bebannya. Dan pada usia ketika sudah masuk 25 tahun, beliau membawa barang perniagaan Siti Khadijah juga untuk mencari rezeki. Dan ini menggambarkan bagaimana baginda Rasulullah SAW seorang yang gigih, dan beliau adalah seorang yang tidak bergantung dengan orang lain. Beliau daripada kecil lagi, beliau pernah bercerita, aku di masa kecil dulu masih kan, ialah bukan kecil sangat, tapi masa kanak-kanak yang belum sampai kepada muda, tapi masih ya belasan tahun lah. Katanya, aku mengembala kambing untuk mendapatkan beberapa qararit, yakni beberapa upah di Mekah dahulu. Lalu satu hari aku diajak oleh kawan aku untuk tengok pesta. Kemudian yakni ketika malam tu akan ada pesta, kambing tu dijaga oleh orang lain, kawan juga Nabi Muhammad SAW. Nabi pergi turun ke kawasan yang akan diadakan pesta. Maka sampai di tempat tersebut, Allah hantarkan tidur kepada Nabi sehingga tak tengok pesta itu sepanjang malam. Bangun tidur sudah panas matahari. Maka keesokan harinya kawan aku bagi tahu, engkau semalam tak tengok. Jom kita pergi sekali lagi malam ini. So pergi sekali lagi. Kali yang kedua Allah hantarkan tidur. Kata Nabi, 2 kali berlaku kepada aku sedar kalau aku tak boleh hadir tempat macam itu. Maka Nabi tak pergi lagi. Ini namanya bahagian daripada al-hifz, penjagaan Allah kepada Nabi, walaupun pada ketika itu belum lagi diangkat menjadi Nabi. Walaupun pada ketika itu tidak ada satu kesilapan berbuat hal sedemikian karena tak ada hukum hakam pada masa itu. Namun Allah menjaga reputasi Nabi, Allah menjaga syakhsiyah Nabi supaya tak ada cacat kepada Nabi hatta sebelum beliau diangkat menjadi Nabi lagi, dijaga oleh Allah. Penjagaan yang kedua Allah kepada Nabi, pada usia beliau ke-35 tahun, beliau ikut serta membangun Ka'bah. Saat beliau membangun Ka'bah, orang-orang yang ikut bersama membangun Ka'bah semuanya atau kebanyakan daripada mereka bertelanjang, karena mereka menganggap bertelanjang di Ka'bah itu perkara biasa. Bahkan itu satu ibadah tertinggi bagi mereka disebabkan oleh kerana menampakkan kepada Allah kalau dirinya tak punya apa-apa, hatta kain nak tutup auratnya pun tak ada. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. So dulu mereka tahu macam tu. Kemudian kata Abbas bin Abdul Muttalib ketika melihat Nabi membawa batu pada bahunya sehingga membekas pada bahu, kata Abbas, wahai Muhammad, buka kain pelekat engkau, lipat, letakkan di bahu ini sehingga engkau angkat batu, letakkan di atas alas kain pelekat kamu. Maka Nabi saat ingin membuka kain pelekatnya, Nabi jatuh pingsan. Kemudian dikelilingi oleh Abbas dan beberapa orang-orang yang ada bersama membangun Ka'bah, dan dikejutkan oleh mereka. Nabi buka mata, baginda Rasulullah mengatakan, mana kain pelekat aku? Kain pelekatnya belum dibuka lagi.
Di sini Allah menjaga sehingga tidak ada sesiapa yang dapat melihat aurat Nabi. Walaupun sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi, tak ada sesiapa yang melihat aurat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ini bahagian daripada penjagaan Allah kepada Nabi hatta waktu itu Nabi belum diangkat menjadi Nabi. Beliau ikut dalam pembangunan Ka'bah di usia 35 tahun, dan beliau juga pernah join dalam satu agensi yang dibuat oleh seorang Quraisy. Agensi ini, ya kalau sekarang mungkin agensi guaman mungkin lebih sesuai, ya, disebabkan oleh karena agensi ini ditubuhkan untuk membela orang-orang yang dizalimi. Dahulu ada seorang datang daripada kampung membawa onta untuk dijual. Dibeli oleh seorang bernama Wa'il bin As atau Al-Muhim Wa'il namanya. Oleh kerana Wa'il ini orang bangsawan daripada orang Arab dan orang yang punya kuasa, maka onta itu dibeli tapi tak dibayar. Kata Wa'il mengatakan, ini aku punya, dirampas macam itu saja. Badui ini pun berteriak minta tolong, aku punya onta diambil oleh Wa'il bin As. Walhasil ketika orang tahu yang mengambilnya itu seorang terkemuka daripada orang-orang Arab, maka tak ada siapa yang berani untuk mengambil balik daripadanya karena dia orang besar. Oleh kerana hal sedemikian berlaku dan ketidakadilan itu wujud, maka dibuat satu agensi namanya Hilful Fudul. Hilfu al-Fudul, yakni agensi untuk nak membela orang-orang yang susah. Dan Nabi join waktu itu di usia beliau sebelum diangkat menjadi Nabi. Nabi pernah menceritakan dan mengingati semasa berada di Madinah, katanya, dahulu aku pernah join dalam satu agensi yang dinamakan Hilful Fudul. Kalau saat ini aku dijemput sekali lagi untuk join dalam bergabung dengan usaha seperti itu, aku akan ikut sekali lagi. Bezaannya, masa dahulu Nabi join belum menjadi Nabi, tapi kali ini kalau dijemput pun akan join setelah menjadi Nabi. Bermakna kalau dahulu belum ada hukum syarak, setelah menjadi Nabi, kalau Nabi dijemput akan hadir, akan join juga. Bermakna dalam syariat Islam adalah memerhati dan juga menjaga hak orang lain yang perlu untuk dibela, yang kalaupun bergabung dengan agensi tertentu, hatta yang agensi itu bukan Islam, bila ingin menegakkan keadilan, bila ingin membela orang-orang yang susah, maka agensi itu adalah perlu untuk disokong. Tujuannya membela orang-orang yang dizalimi dan tak punya tempat untuk mereka mengadu. Demikian beberapa hal yang terkait dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di masa remajanya dan di usia ke-25 tahun beliau berkahwin dengan Siti Khadijah. Daripada perkahwinan itu dianugerahi 6 cahaya mata: Zainab, Ummu Kalthum, Ruqayyah, Fatimah, Qasim dan Abdullah. Anak Nabi keseluruhannya ada 7. 6 daripada Siti Khadijah, 1 daripada Maryah Al-Qibtiyah, yaitu bernama Ibrahim. Jadi di sekian istri-istri Nabi yang backgroundnya Kristen ada, yaitu Maria. Yang backgroundnya Yahudi ada, yaitu Siti Safiyah. Yang selebihnya adalah daripada bangsa Arab. Demikian secara ringkas iman kepada para rasul dan perincian tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada pertemuan yang akan datang kita akan memperbahaskan tentang mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wa ala alihi wasallam. Apa definisi mukjizah? Kemudian siapa nabi-nabi yang dikenal pasti dengan masyhur mukjizahnya? Apa fungsinya Allah memberikan mukjizah? Kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang, insyaallah. Moga-moga pertemuan kali ini memberikan manfaat kepada kita untuk mengenali lebih meluas tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati kita di bulan Sya'ban dan disampaikan oleh Allah ke bulan Ramadan al-Mubarak dalam keadaan sehat dan afiah. Dan juga moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan aktiviti bulan Ramadan di masjid-masjid baik di wilayah persekutuan dan juga di Semerata Malaysia makmur dengan orang-orang yang melakukan aktiviti salat, tadarus, tarawih, witir, qiyamul lail, i'tikaf, dan makmur dengan tetamu-tetamu Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga cara pelaksanaan salat di masjid kembali seperti sedia kala, insyaallah ya rabbal alamin. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala pertemukan kita di masa-masa akan datang dalam majelis ilmu birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.